po. Pilo ko ho, phak klung klung ho. Ajat ta kali ko nangtum ke phak puti ko. Phut sala chai no mali phak mili na ko pusi ta ukang reng hai lo ko. Ko pusi nang ko na pusi nang. Nang min betong kaningje ma nang kuda kaningje lo sala. No, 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 no. Nangning thi bang ko. Nangning thi nangning ko. Oh, ko bo nang ke Diphu lok lok si ne do mali ko. Oh, ko. Diphu lok ke ne gorom pik pola nang chini buji lo bo. Diphu lok ke nang ke gorom pik ko. Nangtum lam havar ke gorom gorom re ho. O to chinam ta nang ke Diphu lok lok si dolo ke di. Acha nang ke chini dun bo ko. Ante la ilitum Karbi Angbong pen anok bela Angtong Ingti Kathar ke hai. Sarla alangli komantu si jok pen ko nang lahai aphuthak nang chini dunji bo ko. Komantu si jokji mati ko. Ne alangli jokji. Tik tu ke ko ba. Kai ke mata ne phamang kangting. Lok lo. Ala komantu si jam selun ke. La si jok lo tangte ne mang ke klar lo ko jirpo. Ahok lo ko tur bisu pun nang kaningje ta. Ne ta lason mati ko laso alam si Diphu lom ke kopi pasi non lom gorom pik ma ke laso alam si ne ke kipi dam lo mati ko. Ne ta ko tur bisu pu komantu si la. Akehai Angtong Ingti Kathar komantu si la kejok pu ma. Laso ahut pen si ne laso kejok arni ma si ne ke. Chetong ding tu ko. Ne mahang ting thip lun ta. Halaso kejok arni komantu si ri ma. Halaso arni tu ke ne mahang ke klar tu ke pu ba. Dome thak me jam me chuklem me chudam me ti pu ko. Athema Karbi Angbong me ke lake inut mati ko. Inut ta je padam jingji mati ko. Ne labang ning oi pik ning oi pik ko ba kai ke mata mek mek lang ko ba. La video theklok pen lake pon ho ke gari lo kethap pon ho ke ba ning kangdung pik ko ta. Ahok lo ko phak klung klung. La non la tribal atum an la ongdung atum ke alangliphan si support pik lo. Lake neli jokjak pen lo ko. Neli jokjak pen lo alangliphan support ke ne ta support pik lo. To, to, to labang ke ilitum matha dun nangne lo bang bidi pen klembom lo. Bang kepajokji aphan lapen atarik arni nanglele chotsi kejokji det chotlo. Sitame atarik arni nanglele putangte jokvekpo. Lasi itum ning chepabidu nangne lo. Sar Angtong Ingti Kathar alangli kejokvekpo. Lake ining thekthe nang. To, to, ne, kaprek alam le damsi nang ho, nang ke, acha nang hem asa bura ma pilo ko, patuvi le la le kekan tir lap ko, ba kekan ta kali ko, pilo, lun kelun ma pilo ko, nang hem asa bura lun thek ahe ko, ba ko, nen ko lo. Kalang ko, ne hem asa bura lo, patumi hor karaki, umur ko la. Than ta un-e, umum ta un-e, ko alangphan ta hai kelun kelun tu ke ba ko, ako ko hala. Ara sumarang ko hula. Nepei aphan chupatai tai hula na alam ne pinik boko laso lun ne pinik ko laso lun si lun dut ke ko ba ko therak dut ko ne ta. Chok chok bang hara ki palo kesa bara hut bang ke. Lapu bom bang ke. Kesar ke khetum bang ke ke. Apolo kejun apolo jalo pemane ta pudun dut ko. Kalang ko ne hem asa bara lo ne hem asa bara si. Lun ne ke tir lap lo. Nang tat kosonsi theklong ko. Kalang ko ne internet si theklong ko. Internet si theklong lo han konane konane. Lutup, lutup pulo lo ne, mate, No, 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 no. Phetup, phetup pulo lo ne, pini konane ne, bang, ne hem mas nang paklam ko, baru ke, nang hem ke sarpi, nang lo ko, laso nang lo, to, ne jong ne nang paklam bade, lang nang de. I love you, I love you, I love you, प्यार किया है, दिल में समाए, प्यार किया है, दिल में समाए। तुमने हमको इतना प्यार किया है, तुमने हमको इतना प्यार किया है।